dobry Państwu! Po krótkiej przerwie chcieliśmy Was zaprosić na wyjątkową podróż, tym razem do USA. Kamper został w domu, a dzięki zaproszeniu naszych przyjaciół oraz mojej podróży służbowej nie mogliśmy przegapić takiej okazji. W tej relacji pokażemy Wam kilka atrakcji Houston, odwiedzimy rodeo, a następnie udamy się do słonecznej Oklahomy, gdzie czeka nas przygoda na buggies, koniach i łodzi. Będzie okazja postrzelać z prawdziwej broni. Jednym słowem, będzie się działo. Zapraszam serdecznie do obejrzenia części pierwszej naszej relacji. Halo, halo, w tej jesiennej aurze mówimy wszystkim dzień dobry. Gdzie my jedziemy znowu? Wyruszamy w nową podróż, tym razem podróż za ocean. Podróż moich marzeń. Tak, mówisz? Tak? Tak, zawsze chciałam polecieć. I jedziemy do Berlina, bo z Berlina będziemy lecieli do Houston, do Teksasu i potem zobaczycie, co się będzie działo, także oj, będzie się działo, będzie się działo. Jedziemy. Bilety do Houston z Gdańska okazały się o połowę droższe niż z Berlina, więc naszą podróż rozpoczęliśmy od 5-godzinnej jazdy samochodem. Po dotarciu na lotnisko w Berlinie zaparkowaliśmy na wcześniej zarezerwowanym parkingu niedaleko terminala, gdzie zostawiamy nasz samochód na 2 tygodnie. Jesteśmy już na lotnisku w Berlinie i teraz czekamy właśnie na otwarcie check-inu i będziemy wchodzić już pod gate. I tak oto rozpoczęliśmy naszą podróż w kierunku Ameryki. Lot z międzylądowaniem w Paryżu ma zająć łącznie aż 13 godzin. I tak to się zaczęło. Nie. O, tak to się zaczęło. No i co, Piotruś, powiesz? Wsiadłeś w trucka. No, wsiadłem w trucka, wypożyczyliśmy trucka i jedziemy teraz do hotelu. Dziewczyny, jak tam? Mamo, daj telefon, to ci pokażę, ile tu z miejsca z tyłu. Zobacz. Houston, wszystko jest. Zobacz, tu masz tak, tu masz tyle miejsca do mojej siostry, a tu masz złożony rząd i jeszcze z walizkami. Na nasz 2-tygodniowy wyjazd zarezerwowałem małego SUV-a. Jednak przy odbiorze w wypożyczalni okazało się, że nie jest on dostępny. Za to za symboliczną dopłatą dostaliśmy Forda Expedition, przy którym znana na rynku europejskim Mazda CX-5 wygląda jak na tym obrazku. To słuchajcie, jesteśmy w Houston. Jesteśmy w Houston. Tak. Zacznijmy od pierwszych wrażeń z dróg Houston na gorąco. Ja pierdzielę, to wszystko jest zatkane, zobaczcie z przodu. Jest jaki piękny. Jezu, jaki on jest duży. Ty, on się mi nie mieści w kadrze. Zobacz, jaki on jest olbrzymi. Jaki on jest długi. Ja pierdziu. Ja jestem najwolniejszym samochodem na tej autostradzie, chciałem zaznaczyć, tak? Ciężarówki cię wyprzedzają. No. Ja. Tego się nie da opisać. Ja pierdzielę. Zobaczcie, tak stąd. O, tu. Tu. Tam pod spodem, tam u góry. Jak się pierdzielę, po prostu nie. In a quarter mile, slide left onto the I-10 West ramp. Co? Robi wrażenie, nie? Robi wrażenie. Tam są w tej chwili 4 pasy płatne,
I tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 pasów. Dodżu pojechał. No i do Natka tam tylko z tyłu piszczy. Co tam Natka? Co pojechało? Dodżu, nie? A tak jest 10 pasów w jednym kierunku, nie? Nie, no teraz się zmniejszyło. 2 płatne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6. No to 8 pasów w jednym kierunku jest, nie? I to wszystko płynie, nie? I powiem wam, że bardzo szybko jeżdżą. No Sprawnie jeżdżą, fajnie jeżdżą. jedziemy koło 100 km na godzinę w tym, powiedzmy, tłoku, nie? No bo tu nie można powiedzieć, zobacz ile tych samochodów tu jedzie, nie? No tu trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo naprawdę z jednej, z drugiej strony trzeba się spodziewać. Znaczy, ja mam wrażenie tak, zapierdzielają bardzo szybko i są wszędzie. Serwis. Centrum Houston jest Tak. tutaj, nie? Ale piękne. Za pierwszy cel obieramy Muzeum Nauk Przyrodniczych. Muzeum Nauk Przyrodniczych w Houston znajduje się w samym centrum miasta, w pobliżu Herman Park. W weekend odbywał się tam piknik, co sprawiło, że znalezienie miejsca parkingowego graniczyło z cudem. Ostatecznie udało nam się zaparkować na piętrowym parkingu niedaleko innego muzeum, skąd przeszliśmy już pieszo do celu. Niech was nie zwiodą odległości. Od naszego hotelu, który wydawał nam się być blisko od centrum, mieliśmy aż 20 mil, czyli 32 kilometry. Układ okresowy pierwiastków. Aluminium Coca-Cola. Karbon. Do tej pory mieliśmy już okazję odwiedzić wiele parków naukowo-technologicznych, ale to muzeum szczególnie nas zachwyciło. Każde piętro jest podzielone tematycznie. Parter to ziemia, fizyka i chemia. Pierwsze piętro największa sala paleontologiczna w USA, zawierająca ponad 60 szkieletów dinozaurów, w tym Tyrannosaura rexa i Triceratopsa. Drugie piętro historia Ameryki i Egiptu, zawierająca artefakty z ponad 50 kultur prekolumbijskich. Trzecie piętro to bogactwa ziemi i współczesna przyroda. Czwarte piętro ekspozycja dotycząca wydobycia ropy i gazu. Największe wrażenie zrobiła na nas jednak kolekcja minerałów ziemi. Ich różnorodność i piękno zapierają dech w piersiach. Kwarc. Fluoryt. I tak cała ta galeria pięknych minerałów. Co to jest beryl? Się mieni, niewiarygodnie, nie? Czekaj. Coś pięknego. Nie wiem, czy to odda, nie? Trochę odda. Poruszaj, wiesz, tym, zbliż to bliżej sobie, zbliżenie zrób. Zrobię z różnych kątów, wiesz, wtedy on się zacznie mienić. Trzeba przyznać, że ilość i różnorodność tych minerałów jest niesamowita. Okazy tu zebrane są wyjątkowe. Nie można ominąć trzeciego piętra, czwartego, które jest związane z energią, z energetyką. Wydobycie ropy.
To jest Ramfarm, statek, który wygląda jak żelazko i on za sobą ciągnie kable takie pomiarowe z tak zwanymi ptakami do pomiaru, a tutaj on jakby wprowadza zaburzenie, czyli strzela takiego bąbla z powietrza, to wywołuje falę o niskiej częstotliwości i na bazie tego, co się odbija od dna, te czujniki wychwytują, gdzie są potencjalnie miejsca na ropę naftową. No i przez taką głowicę wpuszcza się tą falę. No spróbuj na to. Widziałeś? Jeszcze raz, teraz pójdzie jeszcze raz. Widziałeś? Fala o niskiej częstotliwości uderza w dno i na tej podstawie, jak się odbija ta fala dźwiękowa, się wykrywa. Na co to jest? Minę тут, ale bombik. No, zobaczcie, jakie różne rodzaje są i to się obraca, widzicie? Pani kapitan Natalka, level hard. Ale full gas dawaj, full masz, nie? Dobrze, dobrze. Wchodzisz tam w port, nie? To szybko trzeba, po prostu szybko, wiesz? 9 węzłów płyniesz, Natka, panika. Dobra. Modele statków, symulatory 5D oraz stanowisko do sterowania robotami podwodnymi to tylko niektóre z atrakcji, które można znaleźć w tym wyjątkowym miejscu. Że się rusza rączkami. No, A idź do Maxa do prawej. Dobra. Kolejną niewątpliwą atrakcją Houston są sklepy. Można tu kupić dosłownie wszystko, a samo miasto to jedno wielkie, niekończące się centrum handlowe. Także jeśli planujecie wizytę, uważajcie na portfele, łatwo je tutaj odchudzić. Takim oto sposobem kolejnego dnia postanawiamy zrobić mały rekonesans po sklepach jeździeckich, bo konie to nasza druga pasja. Z tej okazji kierujemy się na południowo-zachodnie obrzeża miasta. To raptem 30 mil, czyli blisko 50 km. W amerykańskich realiach to prawie za rogiem. ja. Czujesz ten zapach? Sama skóra spoj. Pachnie, nie? Jakie pasy piękne. Idę zobaczyć. Aj. Pasy. Pas. Zupełna broń. Ale jakie precjozy. Torby. Strzepana. O głowie. Siodła. Siodła. Sklep. Cały sklep tak wygląda, nie? Jaka jest cena takiego siodła? Te są po 370. To nie widzę ile. 380 tutaj. Ale przeciętnie około $500. O, tu mamy też piękne skórzane siodło. Cena $380. O, no to jest już droższe. Zobaczcie, takie piękne. 780. To egzemplarz. Cudo, nie? Piękny. A to teraz zobaczcie wędzidła.
Tak, idę. A po drugiej stronie jest drugie tyle. Same wędzidła. Gdyby ktoś miał problem z wyborem, to polecam. Szok. Tak, żeby dopełnić obrazu, to przejdę się szybko między półkami, żeby zobaczyć, ile jest tych butów. Kilka rodzajów, nie? Dobra, zawracam. Co wy powiecie na to? Idę. Nie mogę znaleźć jeszcze swojego. O! Czekaj, muszę przejść przez buty. Idę przez buty. Jeszcze mało, co? O, tutaj prawie dochodzimy do końca. O, tu już są takie większe rozmiary dla panów. Ale to nie koniec. Idę tędy. Myślę, że trochę ich jest. Jeszcze raz się przejdę. Kolejny rząd. O, tu są już większe troszkę numery. Jeszcze jeden rząd kowbojek. Dalej to już tylko robocze. Przyjechaliśmy tutaj do Hat Store takiego, gdzie są w zasadzie same kapelusze szyte na miarę. I tu zobaczcie, jakie piękne. Nowie formują te kapelusze. Cały na parę. I dopasowują. Ale co? Panowie podgrzewają na parze i później je wyginają od tego dnia. Zresztą jest podgrzewany. I potem jest wyginane. I tu jest mnóstwo różnego rodzaju sposobów zagięć. Tam są opisane. Walcze. Z tego co rozumiem, oni się poznają po kapeluszach różnego rodzaju, wygniecieniach środka kapelusza i boku. Każdy jest inny. Mogę sobie wybrać. Każdy jeden. Agatka, powiedz coś o motoryzacji, która... To jest moje marzenie, zobacz. To jest Toyota Tundra, maleńka. Agata... Zobacz, kto ma rama, nie? O, znamy. Tak, Ram, ale zwróć uwagę, że ten Ford jest obok większy, nie? Wysokość maski tych samochodów, nie? Nie, no, ale weź tak, nawet nie wybieraj. Dobra, Omieć samochód. Dobra, ja wyjdę tutaj Zobacz, na parking. tu nie ma małych samochodów. Ja po prostu, ja to czuję. Zobacz, Tak, Agatka, ty to czujesz. wszędzie. Szok, nie? Szok. Całkiem przypadkowo w jednym ze sklepów dowiadujemy się, że dziś o 18:00 w oddalonym zaledwie o 1 milę ośrodku odbędą się przedsezonowe zawody rodeo w ramach akcji charytatywnej przeciwko rakowi kobiet. No cóż, takiej okazji nie mogliśmy przepuścić i w ten oto sposób za niewielką opłatą w wysokości $40 cała nasza czwórka znalazła się na widowni rodeo. No i zajęliśmy sobie tutaj miejsce na arenie, na rodeo. Agatka, tutaj proszę sprawozdanie. Jesteśmy na rodeo. Na Miało rodeo, być rodeo, będzie rodeo. ale nie planowane, nie? Nie. Nie planowaliśmy tego. W sklepie nam pani powiedziała, że dzisiaj będzie i tak oto trafiliśmy w takie miejsce. Co się działo? Johnson Development by Michaela Cage, Bobcat by Maggie Diaz, Highland Homes by Rick Glazer,
and Maria Medina. Son JJ Casillas and daughter Amy Casillas. They're all in that first Finnegan Automotive Group truck. In truck number 2, our 2024 Fair honorees, the Magonia family. Rodeo to sport i świetna zabawa, ale i też miejsce, żeby upamiętnić tych, którzy w tym roku odeszli. And served for 12 years on the Rosenberg. And bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streamed. Dziś na własne oczy się przekonaliśmy, dlaczego mężczyźni nie mogą żyć dłużej od kobiet. Rodeo to widowisko pełne adrenaliny, gdzie zawodnicy rywalizują w ujeżdżaniu dzikich koni, byków, wykazując się niesamowitą odwagą i wytrzymałością. W konkurencjach szybkościowych, takich jak wyścigi wokół beczek czy tie-down roping, kluczową rolę odgrywają precyzja oraz doskonała współpraca z koniem. Z kolei zręczność i siła ujawniają się w steer wrestling, gdy zawodnicy powalają byki, oraz w team roping, gdzie duety chwytają zwierzęta lassem. Całość dopełniają efektowne pokazy freestyle, które doskonale oddają ducha dzikiego zachodu. There you go. Woo! Don't quit it. Come on, customer. It's a shade carpet. There you go. Yeah. Don't be careful in a hurry. Watch the head away. They can have it anytime. We'll see you later. Like I said, he's good for policing. Anytime that. Left hand barrel first. Yeah. Little Skinner. Oh, Taylor's on. Corner number 1. Let's go. Ron Harvey, corner number 2. Right corner, straight line. Get Still, we'll see how he blocks. Who else? Well, let's try the second seated one on our lead. Scan that little horse. And 83 in Ashland, Kansas. 87. In Lady Smith, Wisconsin. This is 24. He's still. That's what good the champ. Whoa! When you watch this replay. No i rodeo się zakończyło, a teraz idziemy się jeszcze przejść, zobaczyć. Pełno ludzi, jest godzina 21, ale tu wszyscy żyją. Jak w każdym szanującym się filmie podróżniczym, nie może zabraknąć wątku kulinarnego. Dziś na tapecie, co można zjeść w Stanach.
Zacznijmy od najważniejszego posiłku dnia, czyli śniadań. Budżetowe hotele najczęściej serwują skromne śniadania, które często sprowadzają się do muffina, płatków z mlekiem i kawy z termosu. Niby coś, ale radości niewiele. Dlatego zamiast męczyć się, polecamy śniadanie w jednym z licznych barów śniadaniowych. Jest nie tylko smaczniej, ale i zaskakująco tanio. Pancakes, jajka na milion sposobów, chrupiący bekon, no i kawa, której nie trzeba sobie dawkować. Idealny początek dnia. Uwaga, takie typowe amerykańskie śniadanko. Agatka ma takie typowe amerykańskie śniadanko, nie? Tak, pokaż. Towcik O, pięknie, i bekonik, owocki. owocki i ten. Tak sobie siedzimy w takiej typowo amerykańskiej restauracji. Zobaczcie, o tak właśnie wygląda typowo amerykańska restauracja. Tak. Żkery, bar. Przyjechaliśmy sobie na śniadanie. A dziewczyny sobie wzięły takie na bogato, wypasione, zobacz, Zosia pokaż. Wypasione naleśniki z nata Nutella. Chyba będziemy tu częstszymi gośćmi, nie? Z uwagi na bliskie sąsiedztwo Meksyku, w Houston króluje kuchnia meksykańska. Tacos i burritos można znaleźć niemal na każdym rogu. Na szybki posiłek idealnie sprawdzą się liczne burgerownie kuszące soczystymi burgerami, które zaspokoją nawet największy głód. Jednak jeśli mowa o kulinarnym królu Teksasu, to zwycięzca jest tylko jeden. Soczysty, perfekcyjnie przyrządzony steak. Wołowina smakuje tu jak nigdzie indziej, a każdy kęs to prawdziwe kulinarne arcydzieło. W końcu to Teksas, tu steki nie są tylko potrawą, ale częścią kultury. No i weszliśmy Bar fajny, zobacz. do meksykańskiej restauracji na lunch. Tak to tu wygląda. O, chyba na nasze jedzenie. I zobaczymy co tutaj damy sobie. For two of us. Let's make a space. Hot plate Hot plate. Uważaj. Porozdałaś się? No. Kurczę. And for us. Oh, fantastic. Nice. Nice, excellent. Wracać, bo o tutaj pan podał nam takie tortilki małe i tą tortilkę się wykorzystuje do tego mięska i tworzy się własną kompozycję w oparciu o sos, ryżyk, tam jeszcze są te warzywka, nie? No właśnie. Jesteśmy w restauracji Taste of Texas. Kelnerka przyszła zebrać zamówienia i idziemy wybrać stejki na kolację. Of two sides. This right here is considered the marbled side, meaning the fat's going through the steak, making the steak more flavorful. The other side, the fat's still present. See the tongue around the steak, making it more tender. Flavor or tender. Restauracja Taste of Texas to obowiązkowy punkt na mapie kulinarnej Houston. Znana jako jedna z najlepszych stekowni w Teksasie, a być może i w całych Stanach, przyciąga zarówno mieszkańców, jak i turystów. Unikalną atrakcją tego miejsca jest możliwość osobistego wyboru kawałka mięsa, który później zostanie przygotowany specjalnie dla Ciebie. Każdy stek otrzymuje indywidualny metalowy numerek, dzięki czemu masz pewność, że dostaniesz dokładnie to, co wybrałeś. To doskonałe miejsce dla prawdziwych smakoszy wołowiny.
Okay? Okay. Down. Gonna be. Ponieważ jesteśmy po raz pierwszy w tej restauracji, to ozdobiono nas w ten sposób. Stek. Pokażę wielkościowo. Widelec, nie? Do tego jeden kartofelek. Z 3-4 cm grubości. Co tu dużo mówić. Jakby tego było mało, pani zaprasza nas na Heaven, deser. dark and white chocolate mousse wrapped in Belgium chocolate over raspberry cream sauce, creme brulee, vanilla bean custard, fresh berries inside, carrot cake with cream cheese frosting, pecans and carrot shavings. I tym oto miłym akcentem chciałbym zakończyć pierwszą część naszej relacji z podróży do USA. Zapraszam na część drugą, w której pokażę, jak wyglądają zakupy w Houston oraz zaproszę Was na niezapomniane atrakcje, które spotkały nas w Oklahomie. A będzie się działo. Czeka nas nocny rajd buggisami, konie, woda i oczywiście strzelanie. Będzie emocjonująco. Zapraszam serdecznie.